Kama Beni ana dufate nkajya hajya wewe uba iwanyu uge wumva ngo ahantu hariho ubutare, ni cya kintu ca mbere co kuza mu mutwe. Bomora imba nyarutsa ntubivuga bibica nimba ndabomora inzu. Hello guys, ni sawa, murameze neza? Jemeze bien cyane rwose. Hama rero uno munsi nashaka ndamenyesha ko nsigaye ndi umunyakirundo. Rero abanyakirundo bene wacu tumenyane muri commentaire twagiye. Bite? Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Witwa nde? Nancy. Nyamahoro Bella. Beri je nitwa Ben. Beni. Ni namwe. Bernice. Beni Bernice birajanye n'iva. Wewe nk'uwo kubwira ati utubwire ajya amahera azova muri burya butare batoye mu Kirundo, ati uduhe ide ikintu twayakoresha, wewe uvuga tuyakoresha iki? Ajya amahera tuyakoresha iki? Baza n'igitoro kwanza, baza n'igitoro injya ziboneke, hama Brarudi bagabanye ibiciro. Tugire ibintu vya entreprise kugira juste dufashe abajene benshi ko badafise akazi, kugira bashe kwifashisha nyene ibintu nyene bitandukanye. Dufate nk'ubu boca baraba bagakora nk'imigambi nk'ibi bagira exportation bija hanze, dufate nka kafe caye bakara nko mu bajene hariya bafise tara mu masiporo mu muziki, bagashiramo nyene bakayinveste mu bintu nk'ivyo. Nivyo mbona umengo vyobagarura vyihuse. Okay. Quelle est la différence il est entre ubutare n'inzahabu? Il y a une différence, mais je ne vois pas comment dire. Nanje birancanga. Ubutare n'inzahabu birancanga. Gica ubutare n'inzahabu. Différence iri hehe? Bon, de toutes les façons, ubutare ni ikintu nyene agataka genre bijya batoye, hama inzahabu ni or. Kama Beni ana dufate nkajya hajya wewe uba iwanyu uge wumva ngo ahantu hariho ubutare, ni cya kintu ca mbere co kuza mu mutwe. Bomora imba nyarutsa ntubivuga bibica nimba ndabomora inzu. Bien, ndabucukura abantu ca dusa twubake nyuma ubuzima bubandanye, ca tubafurira n'ibivu n'abindi. Vyongerera umwanya umwe mugabo naho usanga hariyo uco usanga bihitanye nk'inzu z'abantu, nimba ari aho baye ugaca wumva nk'inzu bayibomare kugira babwimbe, urumva nawe bimenya tuhashitse babutora. Ica mbere nogira juste kugura ibintu muri ubwo butare, nobwira abantu basi babipime, umva ndonka amahera kugira nyene mbe riche urabibona. Baca babukura hama bakabompa nkagurisha. Dusezera ko baturaba tubabwira ngo peace out tukagira gutya. N'akabrarudi nawe mu. Peace out. Yazima bibiri rero ngaho. Peace out. Peace out.